Minute 10 sung hong Topa kammal lo ngaihkhopna nei ding hi. I tu zong sawt in a, a hiang a sawt lo in a, praise and worship ten mang khem ye a bang maw. Khut khe khong zal ni na, tuni na, Lungdamna Johan a lian 18 panin a neu 19, a lian 18 panin a lian 19, 37 ciang kikupkhopna tomcik nei pak ni. Hih mun santakah bang kimukhia hiam cileh, khatna crucifixion cihna, bawl, singlamteh tungah khailupna. Singlamteh tungah khailupna thu kimukhia hi. Singlamteh tungah khailupna i cih pen koi bangah kikhailum hiam cihleh, bawlsia in thah nadingin ah khensatna, tidan ciahna kinei in ah, tua pen Roma ngalkapte in ah na na that uh hi. Roma Empire hun in ah hih bangin ah mi singlamteh tung khailupna na na nei uh na. Tua bang khailup ciangin ah sikpim tawh kilh, ahih kei leh khau tawh a khut a ban hen in ah, amau zia hun lai amau i kikhailup dan hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu singlamteh tungah kikhailupna limkhawng mun khat le mun khat hong kibang lo in ah, ei pawlpawl bel a le bel sik tawh kilh mah tawh kikilh kei leh, hih bel Jesu a si dih kenteh ci pawl hi hang in ah. Ahi zongin ah zia hun lai in ah, Roma hun lai in ah amau sikpim bek tawh na na hi khin lo in ah, khau tawh zong a khut hen in ah tua bangah a kikhailum, a kithat hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua hih bang dan in ah singlamteh tungah khailupna pen bang gam tengah kizang hiam cih Assyria tawh, Media tawh, Persia gam, tua tengah kizang hi. Tua tak ciangin ah hih Alexander the Great i cih pen ka bah tamai khawng zong sin tek ni ne sang kah lai in ah, ama khan lai leuleu in ah mawtaw pei taza nuai ah, ci ciang taza pei tawh taihlum cih dan in ah mi 2000 tang bang ama khan lai in ah, tua dan in ah mi thah dan, mi bawlsiat dan na na zang hi ci-in ah kimu thei hi tangthu ah. Tua pen hih hun sungah a kizangte pen Roma Empire, Rome Empire te in ah hong zang in ah, hih bang kuate hih bangin ah bawlsia in khailum uh hiam cih, tangthu ah koi bang kigen hiam cih leh, khatna salte, slaves, salte le criminals a kici zazuat muh a neite, tua pen hih bangin na na khailum uh hi. Ahi zongin ah amau Roma minamte pen, Roma minamte pen khailupna bangzah ta in ah hih bang upadi tawh a kituak hangin ah amau minamte pen hih bangin ah na na khailum lo in ah na na suaktasak sese uh hi ci-in ah minam kideidanna maw. Tua ahih manin ah zenzen Jesu bang Roma minam hi leh bel bang bang hi zongin ah khailup theihna ding lampi a om lo dan hi. Zia hun ah a omzia thu hih mun santakah kitel hi ci-in ah hih a background, singlamteh tungah khailup zia, a koici bangin kikhailum a, bang mawhna neite, bang gam tengah hih bang dan kizang in ah, hih bang na bawlsiat dan koi bang teng kizang in ah, bangzah ta in ah kizang hi ta se mah leh amau Roma minamte limlim pen tua mawhna sungah, tua mawhna a bawl uh zongin amau minam le minam kigum in ah hih mun santak amau thuak kha lo hi cih zong a background i theih ding hi neucik khat a la pak hi ni in ah. Lai Siangtho tang i sim ding a lian 18 a neu 3-na hehpihna tawh simkhawm ni vekpi in ah. Johan a lian 18 a neu 3-na kituak takin sim ni leh. Lungdam hang e. Hih sunga galkapte pen, hih a troop-te pen, zia hun ah Roman Empire hun lai in ah mi 200,000 kikal hi ci maw. Hi na, tu laitak hi leh pen battalion khat dan a kuan dan uh ei ve lawmte. Jesu Gethsemane huan ah a nungzuite tawh pai lai in ah mi tam het lo kha ding hi. Hiamtawi in battalion khat in a um cih linlian laitakin ah suahtak theih nading bangmah om lo in ah gal le sa dan in ah nei in ah um cih lian in ah tua Gethsemane huan ah a na lut lian uh pen a tawm pen mi 200,000 kikal hi ding hi ci in ah zia hun a Roma galkapte hun lai in ah kimu thei hi. A neu 11na sim leuleu ni. Tua bangin ah galkap battalion khat bang tawh hong lut lian uh ciangin ah nungzuite sungah Jesu a muan mahmah, a lungsim la manlang, a khut la manlang, a bangmah khempeuh a manlang Peter pen vitsa in ah namsau tawh a viksuk lian ciangin ah Jesu in ah na na awi het lo in ah na namsau pen a pai ah na na siatsak kik, na na koihsak kik hi. Hih mun santakah Peter i nuntakna en lehang Jesu tawh omkhawm hi napi in ah Jesu na na dong kha lo hi. Kido taktak ding, kilai lian ding hi leh zong bel battalion khat le nungzui teng le Jesu pen bel zawh nading om lo, ahi hangin amah pen lungsim manlang in ah a tuate peuhmah bangmah ngaihsun lo in ah vitsa i vik lian pen Jesu na na awi het lo hi. Hih mun santakah bang lesson kila thei hiam cih leh nu le pa, nungak tangvalte zong vai khat peuh, vai lian khat peuhpeuh i tuah tak ciangin ah i nu i pate i dot masak ding zong thupi mahmah kha ding hi. Tua mah bangin kipawlna khat limlim ah zong i makaite in ah diksa ding maw, diksa lo ding maw cih khawng zong ahi zongin ah i lungsim i manlangsak luat loh ding thupi mahmah kha ding hi. Jesu in tua a vai, bang vai a hong pai cih pen thei mahmah lel hi. Tua ahih manin ei sang uh zawte, ei i nu i paten pen ei i muh bang lo, i ngaihsut bang khol lo in ei sang zong amau khuavang mu masa zaw ahih manin ah thu khat peuhpeuh na na thei zaw maw. Nungak tangvalte zong na lawm ngaih ding, na lawm ngaih pa ding khawng, na lawm ngaih nu ding khawng zong i nu i pate i dot tangtang ding kisam hi. Nungak tangvalte in ah, siapa aw, kei koi dan ngai ding kem ciang dong le ciang ken zong kuppih thei ding ing maw. Bem cia tawm pen no sang uh zaw limlim khin kai ciang a. Tua tak ciang a kigen zong tampi tak za khin kai ciang hong hilhkhial het lo kha ding kai ve maw. Tua dan mah in zong vai lian khat peuhpeuh i neih tak ciangin zong a mimal in en lo zaw in ah Pasian in ah makai ding hong koih, innkuan sungah pasal pen makai ding hong koih manin ah zite in zong ka pasal pen thei khol kei va ka ci lo zaw in ah i dot limlim zong thupi kha ding ahi ve maw. Tuate pawl zong tua dan mah in ah pawlpi sung khawng ahi zong, kipawlna khat limlim ahi zong makai limlim a om pen Pasian in phal hi kei leh, Pasian in koih hi kei leh kuamah makai suak thei lo hi. Pasal zong kicin mana, pil pen cih mana zong pen Pasian i koih hi lo in ah, Pasian i koih ahi nungsang in ah i dot masak ding, lutang a i neih ding pen Lai Siangtho tawh kituak hi. Tua ahih manin ah hih mun santak lian ah pen a taktak Jesu in ah Peter i namsau tawh a vik kul lo a, hih nuam peuh lo, hih thei lo ahi hang manin ah hih ding kisam lo, thuak hun ta cih pen tel mahmah ahih ciang a Peter kipom, a kitom phangphang pen Jesu in ah na na thukimpih vet lo hi. Tua ahih manin ah hih mun san lian ah nisim i nuntakna ah lesson a i lak theih ding mu hi hang. A neu 11na sungah hih hai cih tak ciangin ah, tui hai dan in ah kingaihsun a, ahi zongin ah hih hai cih pen nang le kei mawhna tang a sihna i thuak nading, hamsiatna, thukhenna, samsiatna i hihna, i thuak ding khempeuh pen a taktak pen ei thuak ding tang a Jesu in a thuak ding pen bel thei lo mahmah, a kipelh thei leh hong kipelh sak in ci-in ah deihtak mah in ah thu a nget hi. Ahi zongin ah Jesu in Pasian a Pa i a sawlna mang in ah hih hai pen bel aman lungdam tak, lungkim takin ah hong dawnsak hi cih kimu thei hi. A lian 19na pai leuleu ni in ah, a lian 19, a neu 11na. A lian 19, a neu 11na. Panmun cih khawng, makai cih khawng pen a taktak ei i, bangci dia, hih zawhna, ei theihna, ei pilna, kisuang kha pahpah in, hih kisa pahpah in, a taktak kumpi ding cih khawng, gam makai ding cih khawng, minam makai ding cih khawng ahi zongin ah, ulian ding cih khawng, hih zathu liangko za cih khawng limlim ahi zongin ah, makai limlim pen Pasian in ah aman koih hi kei leh hih bang mun ah om thei lo ding hi teh ci Jesu in ah Pilat mangpa a dawnna hi. Tua ahih manin ah khat veivei ei zong Pasian in hong piak i thuphate, i siamna maw, i Kha Siangtho letsongte pen a tak ei hihna kisa kha zel ahih manin ah, tua i kisak theihpih tak ciangin ah Pasian in, oh, hih nu in, hih pa in ah ka piak letsong pen zangkhial, keima min hong daisak kha leh ci-in ah Pasian in hong lakkiksak thei lua hi maw. Tua ahih manin ah kamsanna kipan Kha Siangtho letsong pen Pasian in ah phasakte hong piak hi in ah, hihte pen i zat siam mahmah ding kisam, i zat siam a Pasian minthan dan in ah i zat leh pen Pasian in ah sauipi tak hong khomsak ding a, hong zangsiamsak ding a, zong hong piak beh semsem ding a, hong piak sunsun khat le nih maw, nih le thum maw, li le nga maw pen en kisakna, kisaktheihna, kiphatsakna, kilatsakna i lei leh pen Pasian hong lakkiksak thei lua mahmah hi ci-in ah Kha Siangtho letsong Lai Siangtho sunga gen nam 12 le nam nihte tawh hih bang mun lian ah pen, hih bang mun ah i lak thei ding thupi mahmah hi. Makaihna, thuneihna cih khawng pen taktak pen ei hih theih khawng i kisak khak leh na na hi het lo hi ci-in ah hih mun san lian ah hih lesson i lak thei ding gen nuam hi ing. A tawpna le hih a neu 30na sim leuleu ni leh. Koi, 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 koi. I mun suak ta ia, a neu 30na sim ni. Khat vei kituak takin sim lai ni, neu 30na. Lenggahzu hau pen amah hih a gimthuakna, kibawlsiatnate a thuak zawh nadinga a piak uh ei ve maw. Tua hun lai-a amau i zatna. Hih mun san takah i gen nop thu in ah, it is finished. Hih pen bang verb ei a leh, Manglai in ah? Bang verb ei a? Verb three, verb three pen hih a subject te sep ei a, sepna thuak ei a, sepna a thuak. Tua mah it is finished cih ciangin ah a sem khat om hi tuak hi. A zo zo hi, it is finished. Tua ahih manin Pasian i a sepna, Pa i sepna, Pa i geelna khempeuh Jesu hih sungah hong sih tak ciangin ah, a vekpi in ah a zo zo khat om ahi ve, a sem zo khat om. Kua hi a? Pa hi. Pa Pasian in ah a sepna khempeuh a zawhna pen kuan teci pang hi a? Tapa Jesu in ah hih sungah pang hi. Tua ahih manin ah hih a sempa, Pa Pasian i a geelna, hih mun san teng le Jesu Calvary singlamteh tungah gimna hong thuakin, sihna hong thuakin, a sih lian tak ciangin ah Pa i a sawlna khempeuh hih mun san takah zo. Gentehna in ah sum leiba khawng i piak tak ciang bang ci a? Paid in full ci lo hiam maw? Credit card khawng pen ta i pay off khit tak ciang nuam ngeungau ahi ve, nuam peuhmah ahi na. Credit card nei sunsun, 1000 bek ahi zong pay off leng bel ta hi mahmah lo. Tua dan a pay in full hi lian ahi ve, leiba teng kipia khia lian. Siang kiukeu ci mawk hi, it is finished. A zo zo hi cih Jesu in hong tangko lian hi, bangzah ta lungdam huai hiam. Tuni in ah mai ni nga ni ciang a i bawl ding Good Friday ni in ah Jesu in bang ci hiam, it is finished. A zo zo hi ci. Pa i nasepna pen zo taktak ta. Pay in full cih cianga balance bangzah a, zero ai. Zero i khen a cianga mawhna khempeuh bangci a siang ta, mai ta hi maw. Tua kana pen bang le bang le credit card bill zero i khen a pe nuam veve i cih le bel ei thu i vak khen a maw. Na piak nop veve uh le credit card a pe kei uh na ya mission fund ang pe leu cin maw tua. Lungdam a ngei, Topa mimal khat ciat thupha ang pe ta hen.